Hello everybody, uh, uh, it's uh, Giacomo speaking. Uh, thanks for watching this quick video on Google Stock. in front of us there is one hour candlestick showing uh, the uh, showing the uh, uh, google stock uh, the price movement and as usual let's see let's try to forecast uh, to predict the next uh, step of uh, this price of this stock so uh, as we can see in front of us uh, using the exponential moving average and some simple trend lines it's easy uh, to It's kind of easy to understand that the price is, uh, has been moving upward, so in a bullish market since the middle of March. Without my technical analysis interpretation, this is how... Google stock looks like. Uh, and this is with my technical analysis interpretation. And as we can see, the stock has been performing very well since September. And then in September something happened. Now what happened uh, it's that one of these, this is a tentative trend line, but actually it's stronger than a tentative trend line because it's part of a previous bullish trend, so we can give a, a bigger weight than the tentative trend line. Tentative trend line, why? Because generally to be a proper trend line, it has to be tested at least three times. This one has been tested or touched only two times. And this one has been broken, as well as the exponential moving average has been broken, giving a weakness signal. Uh, that's why it's just a warning for us, it's just a warning, something telling us hold for now. So, now, because we are still in this warning situation, the idea is just to hold for now before going long. Uh, the idea is that most likely this stock will keep going upward, even if this formation seems to be almost head left shoulder right shoulder but I think this needs to be confirmed in the next days because I don't see the volumes uh, and I should analyze a little bit more the volumes I don't see uh, those volumes very high but actually I saw uh, some high volumes uh, uh, when no very high volumes when the trend line was was broken and no high volumes at this this one was high volume so was correct I don't see any uh, you know high volumes There actually I was expecting uh, the breakout of the trend line, but it can be seen kind of you no know, to uh, perhaps it can work, but it's too early to say as uh it's reversal. to a reversa uh, signal es stop uh, uh, head and shoulders uh, uh reversal signal but it's think it's still too early and it's it's very wide signal compared to the trend so the trend just lasted a couple of months as well as this reversal signal so um, it's it's really it looks weird so but that's why it's a warning for us i don't think it's going to be it does not look like a, uh, uh, at the shoulder's reversal pattern, but, so I, I believe that this stock, I mean, I believe, based on technical analysis, it seems that this stock will keep going up, but before going up, just let's wait that this uh, resistance level of uh, was uh, of one, one, 1,590 uh, is gonna be broken only at that point the idea is to go long as we are right now the idea is to hold because if this support will not if this resistance level will not be broken the price can really go down up to this uh, uh, this new support level that is approximately 1370 before going up again so the idea as we are right now just hold we got a couple of warnings around this area so hold for now before going long it's a bullish market and generally the price is the stock uh, tends to follow the uh, major trend so as before was bullish market we are expecting that the stock will keep going up with this at least first target price of, uh, or approximately let's say to run to round the number it's almost uh, uh, 1700 but for now just hold before going long thanks bye